Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-agi-nneɣ Beddemma, émission spéciale i nebɣa ad tt-id-nexdem. Akka twalam, nejbed-d générique aqdim n wacḥal iseggasen ayakini. Twalam même ttṣawar n zik. Mais nḥemmel-it, axaṭer neqdec yiwen n lweqt, leqdic d ameqqran, aṭas n wid i d-ittekkin. Nuɣal-d ass-akini bac nejbed-it-id i les archives, nenna-yas ad neqqim yid-wen, ad d-nawi kra isallen icudden ɣer wayen i d-yettilin. D acu i d-yettilin, surtout i d-yerran lwelha ass-akini, d ageffur, d abeḥri, nettraǧu abeḥri, nettraǧu abeḥri. Ma d-yaweḍ. Nettaḍsa fell-aneɣ, même Imaṣriyen akini. Nettraǧu abeḥri. Ncallah kan ur d-yettawi ara iɣeblan imeqqranen. D acu awen-id-iniɣ, d abeḥri, qqaren gar 100 ar 120 kilomètres la puissance-ines, donc d aɣbel. Lmuhim, déjà les hauts plateaux akked lɣerb n tmurt n Lezzayer, aṭas n ttjur i yesseɣḍel, i d-yeqleɛ deg wakal-nsent. Ncallah kan, pour le moment, mazal ur d-yeffiɣ ara le bilan akkit, bilan matériel et humain, pour le moment ur d-yeffiɣ ara. Awen-id-nesken kra n ttṣawer akka ciṭuḥ. Donc ad d-nawi akka ɣef les intempéries, ɣef ugeffur, ɣef abeḥri. Nɛawen daki Tizi Wezzu, abeḥri mazal nettraǧu-t, ur d-yewwiḍ ara. Zik ad s-tiniḍ yiwen, win d acu yettraǧu akka, d abeḥri, yettraǧu abeḥri. Iba tura nettraǧu-t, tewweḍ-d teswiɛt-nni anda ad nettraǧu abeḥri. Ma tebɣam ad terjum yid-neɣ abeḥri, qqimet-d yid-neɣ, ad nehder ɣef wacu, ɣef ubeḥri. Ṣebret kan ar zdat, imi ad d-nexdem nnuba. Balak ad nexdem nnuba ɣef walu. Ad nettraǧu walu, ad nehder ɣef walu, d acu i d walu, ansa d-yekka walu, amek i ileḥḥu walu, am ubeḥri, ad nehder ɣef ubeḥri, akka. Iqelleq aṭas n yemdanen. Nwala même dakin i Tizi Wezzu ixuṣṣ lɣaci deg iberdan, akken teẓram, ffɣent-d tiɣriwin, tiɣriyin, neɣ amek ara t-id-nini, des appels, bac akkenni ad ḥadren iman-nsen imdanen, ur tteffɣen ara aṭas deg iberdan, axaṭer izmer yiwen ad ileḥḥu di nniyas, abeḥri ad d-yerfed ama di lqaɛa, ama sennig deg yexxamen, yezmer ad d-yerfed lqermud, yezmer ad d-yerfed, yezmer ad t-id-yawi, ad t-id-yeɣḍel f uqerruy n bnadem. Donc, axir ad iḥareb yiwen ɣef yiman-is. Le meilleur conseil, yefka-t-id yiwen ilemẓi-nneɣ dakini, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-t-id-ssaliɣ. Nesla-yas i la vidéo, xedmen-as-id une vidéo, wagi qqaren-as Ṭaher, ur ẓriɣ ara ma yella zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, atah dakini, atah dakini, ad s-id-teslem la vidéo, balak ur nezmir ara ad tt-id-nessali, mais ad s-id-teslem d acu i d-yenna le conseil n Ṭaher, hatah d acu i d-yenna Ṭaher. Iwa, wagi tura acu akka d-qqaren akka-agi tura? Tura atan aḍu-yagi a wladi, win yeffɣen ad yennejmaɛ ar uxxam, ama s-yawi waḍu. Ma yewwi-t ad nuɣal deg unadi, yernu ur t-id-nettaf ara. Lukan ad t-netbeɛ meqqar, ad nwali anda i t-yeǧǧa meqqar, ad t-id-nerrécupéri. Win yeffɣen kan ad yejmeɛ. Ala, win yeffɣen ad yeṭṭes, axir ad d-yeɣli fell-as uxxam, wala ad t-yawi waḍu. Voilà. Ɣef acḥal, ɣef 2 kan ad iddimaṛi? À partir n 2 n 3. Ḥadret iman-nwen a lɣaci. Tura ay axir ad yečč imekli, Ay axir ad d-yeɣli fell-as uxxam, wala t-yawi waḍu ad t-id-nettnadi. Meqqar ad yettɛeẓẓeg. Ala, mi keččini ɣur-k ttḥadar iman-ik. Yerbeḥ a Ṭaher. Voilà. Donc, ilaq yiwen ad iḥader. Ula d win ifḍan ad yennejmaɛ ar uxxam, ama t-yawi waḍu. Ma yewwi-t ad nuɣal deg unadi, yernu ur t-id-nettaf ara. Lukan ad t-netbeɛ meqqar ad nwali anda i t-yeǧǧa meqqar ad t-id-nerrécupérer. Win ifḍaren kan ad yejmeɛ. Ala, win ifḍaren ad yeṭṭes, ay axir ad d-yeɣli fell-as uxxam wala t-yawi waḍu. Voilà. Parce que ɣef 2 kan ad démarrer. À partir n 2 n 3. Ḥadret iman-nwen a lɣaci. Tura ay axir ad yečč imekli, ay axir ad d-yeɣli fell-as uxxam wala t-yawi waḍu ad t-id-nettnadi. Meqqar ad yettɛeẓẓeg. Ala, mi keččini ɣur-k ttḥadar iman-ik. Yerbeḥ a Ṭaher. Voilà, nesla-yas-id. Iwa, tura acu akka d-qqaren akka, tura? Tura atan aḍu-yagi, ula d win ifḍan ad yennejmaɛ ar uxxam, ama Ḥbes kan dakini, Ṭaher a wen-yeqqar, win ifḍren ad iruḥ ad yennejmaɛ s axxam, ad ifḍer, ad yeṭṭes, axir deg uxxam, ma yewwi-t waḍu, yezmer ur t-id-tafeḍ ara, alors, axir ad d-yeɣli uxxam fell-as. S taḍsa i d-yenna, as-nini tanemmirt-ik, ad t-iḥrez Rebbi uqcic-agi, yettqeṣṣir di internet, wid ixeddmen yid-s, yeɛni, ttqeṣṣiren, d ayen lɛali. Mais ad neqqim deg winnat akk, deg wayen i d-yettilin, ffɣent-d ttṣawar, ad d-bduɣ s tteswira-yakini di Sidi Belɛebbas dakini, teɣli-d ttejra-yakini ɣef tkerrust, akka tettwalim dakini, teɣli-d ɣef tkerrust. Taki ttṣawar gar tiyiḍ, mačči ḥaca takini. Llant tiyiḍ diɣenni, tella takini diɣenni, dima di yiwet la page yettabaɛen leqdic n Sidi Belɛebbas, d timezwura i d-iwwḍen. Ttṣawar timezwura i d-iwwḍen, les dégâts-yakini i d-yeḍran s ttawil ubeḥri-yakini i d-yeɣlin lǧiha taɣerbit n tmurt. Donc, la diɣenni, yella wid yettqeṣṣiren, wakini, tteswira-yagi ssufɣen-tt-id bac ad ḍsen, nnan-ak yettraǧu ad iwali abeḥri. Yettraǧu abeḥri. Yettraǧu abeḥri sufella upuṭu n trisiti. Voilà. Donc, ḥadrut, ttḥadarut, par exemple, ad terrem ar imekwan anda llan les hangates, anda llan akkit akka am dakini, par exemple, yezmer ad d-iwet ma yeǧhed ubeḥri, yezmer ad d-iqleɛ akkit les hangates-agi, ad ten-yawi deg igenni, zemren ad d-ɣlin ɣef tkerrust, zemren ad d-ɣlin ɣef bnadem. Il faut faire attention, anda twalam, ttḥadarut imi ara tɛeddim seddaw les bâtiments, xeẓret amek ara tɛeddim, ansa ur d-iɣelli ara kac ḥaǧa fell-awen. Voilà. Ass-akini, dakini, l'APC n Tizi Uzzu, ɣef lmend n wayakini, tessufeɣ-d numéro-wat ara tkuntaktim ma tebɣam, en cas tesɛam un problème, la direction n la voirie, daki d taɣiwant n Tizi Uzzu i d-yessufɣen i la page-ines, dak ilaq tzemrem ad tkuntaktim numéro-wat-akini, en cas de nécessité, ma teḥwaǧem kra ɣef wayen yeɛnan akka les intempéries-akini, ama d trisiti ma truḥ, ama d ayen nniḍen, tzemrem ad tkuntaktim le numéro-yakini. Direction de la voirie, l'EPIC Codem, tin yettawin rrṣaḍ, service l'éclairage public, xaṭer il faut s'attendre ad truḥ trisiti i kra imekwan, service les espaces verts, diɣenni, xaṭer zemren ad d-qelɛent ttjur, ad ɣumment iberdan. Le siège l'APC, atan numéro-ines d aneggaru, anda tzemrem ad tkuntaktim. D la page Facebook n l'APC Tizi Uzzu i d-newwi numéro-wat-akini. Voilà, Donc, telha lemḥadra. Ass-akini, akken yeqwa ubeḥri, cebba-d Rebbi, télécabine déjà mɛa ṣṣbeḥ ur telḥa ara, même transport ixuṣ, ixuṣ transport akini i temdint n Tizi Wezzu, aṭas n wid iruḥen ad reyḥen axir u ad ḥarben ɣef yiman-nsen. Mais le problème, lɣaci yuran bla transport, mačči ḥaca da, aṭas les pages i d-iheḍren ɣef wayakini, nnan-ak ixuṣ transport ass-akini, xaṭer akka, lḥala-yakini n tegnawt, c'est un problème. Yeffeɣ-d yeɛni di tɣiwant n Wagnun, i d-yeffeɣ l'avis-yakini, i d-yeqqaren belli abrid yettawin i Ǧebla, ama d lǧiha n Timizar, yettawi yettarra, ad yeɣleq ass-akini di tqendart-nni umi qqaren Amḍiq, à partir du 28 janvier 2026, ad ɛiwden ad t-llin melmi fuken lecɣal, melmi fuken lxedma, i lweqt ur d-prizin ara akkagi, ṭelben ssmaḥ wid yettawin abrid akini, donc, gar Ǧebla, yettawin ar Ǧebla, yettawin yettarra gar Ǧebla akked Timizar. Donc, il faut éviter ayakini. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, jbad Rebbi, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ pour le moment. Qqimet-d yid-neɣ, ma yella kra, bien sûr, n ujdid nniḍen deg wayen yeɛnan lḥala n tegnawt akini, bien sûr, ad as-id-nawi. Mbeɛd ad nuɣal ɣer la JSK, ad nawi, llan kra isallen d ijdiden, tura dɣa i d-yeɣli yiwen usali, ad nebdu yes akka ciṭuḥ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi ayen ilaqen ad t-id-nawi. Tzemrem diɣen ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, s ttawil n Viber, s ttawil n Viber ɣer 07 72 13 88 88, ad ɣ-id-tinim amek lǧiha-nwen, lǧihat yemxalafen n tmurt n Lezzayer, tmurt n Leqbayel, amek lḥala? Est-ce que yewweḍ-d kunwi ubeḥri ɣur-wen? Init-aɣ-id ma tesɛam abeḥri neɣ xaṭi. Init-aɣ-id. Walam, stufaɣ, ha? Mais on informe quand même, xas nettqeṣṣir, on informe, on donne de l'information juste, claire et nette. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-tuxem, ad bduɣ kan, balak bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwet n temsalt ṣṣbeḥ akken i ssexlaɛeɣ, yeɛni lḥaqiqa nwala yiwen lexbar, hedreɣ-awen-id déjà zgelli, ur d-udireɣ ara nekk isem, parce que ssneɣ tilufa amek i tteddunt. Yeffeɣ-d yiwen lexbar belli yewweḍ yiwen wudem i nḥemmel s waṭas, wakini, donc, akka, ad wen-t-id-ssekneɣ dakini, voilà, Mass Ahmed Ayt Bacir, yewweḍ-d lexbar, yeṣbeḥ-it, d wid i t-id-yewwin, anta amneḍ akkagi, mais finalement, lḥemdullah, lḥemdullah, atan ur yewwiḍ ara leɛfu Rebbi. D ṣṣeḥ, yeḍra-yas waqila un petit problème de santé, atan di sbiṭar, atan en soins intensifs ɛla ḥsab akken i d-qqaren kra n wid yessen, iqerben ɣur-s, qqaren belli il est en soins intensifs, Lḥemdullah, ur yewwiḍ ara leɛfu Rebbi. Dɛut-as, ad t-icafi Rebbi, ad s-d-yefk Rebbi ḥellu s lɛejlan i Mass Aḥmed Ayt Bacir, d yiwen umdan i d win nexdem akka lɛalaqa, ssneɣ-t akka. Yettaru-d surtout, yettaru s teqbaylit, tira lɛali, yessufeɣ-d adlis-is aneggaru, d adlis umi qqaren Tidak n tejmaɛt, iḥekku-d ɣef zik, amek i ttɛicen yimdanen, tiqsiḍin n wass-a, n yiḍelli, gar leɛbad akked la société kabyle tella deg-s, yernu d taqbaylit-nni icebḥen. Dɛut-as, ad t-yeḥyu Rebbi, ncallah, ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-is, Mass Aḥmed Ayt Bacir, yettɛicen di Fransa. Donc, ar tura akkagi, la page akini i d-ikonfirmin d akini, Arezqi Ayt Lɛerbi. Donc, akka ixebber-d akka tura, d waḥed 56 minutes akini i iɛeddan, ha-t-a d acu i d-yenna. C'est le choc pour tous ceux qui le connaissent. Ahmed Ait Bachir, militant au long cours, exilé politique, homme de culture et écrivain, est hospitalisé à Paris dans un état critique, mais il est toujours en vie. Ses chances sont minimes, mais elles sont réelles, car la médecine peut faire des miracles. Alors, gardons espoir, mačči kan la médecine, u ad dɛa ɣer Rebbi bac ad t-yecfu, ncallah ad iqbel Rebbi, ad yeḥlu, u ad d-yuɣal ɣer uxxam-is, Mass Aḥmed Ayt Bacir, akken yebɣu yuḍen yiwen, d Rebbi i yettawin, d Rebbi i yesseḥlayen. Ilaq ad nefhem akkagi, amek i s-qqaren, Ḥaǧ Saɛid Ibeḥriyen i yennan, d acu i yenna? Muqlet lewḥuc n lexla, anwi yesɛan takufit? Ur tettɛeggic lɣella, nettsebbib kan i ddunit. Ḥedd ur tenɣi lɛella, siwa lajel-is ma yewwi-t. Wagi d yiwen umedyaz ameqqran, Ḥaǧ Saɛid Ibeḥriyen, ma ur t-tessinem ara, yewwi-t-id usefru-yakini, muqlet lewḥuc n lexla. Anwa lweḥc i lexla i yesɛan takufit? Lewḥuc i lexla ur sɛan ara tikufiyin. Muqlet lewḥuc n lexla, anwa i yesɛan takufit? Hada iɛreq-iyi. Muhim, remontiw la vidéo, ad s-id-tsel. Voilà. D lajel i yettawin. Xas yehlek yiwen, ad tafeḍ yekcem lkuma, kullec akinin dayen, akinin ad iɛeddi, netta, Rebbi, ma yedɛa-as yiwen lmumen, yiwen lmumen, ul-is d azedgan, ad s-yedɛu, ad t-yeḥyu, wa s-yernu, wa ad iɛic, et cetera. Donc, voilà, takini wen-id-wwiɣ n Mass Arezqi Ayt Lɛerbi, d yiwen gar wid i d-yuran akkagi tura, donc, nnan-d belli atan Mass Aḥmed Ayt Bacir, atan deg lḥala en quelque sorte, mais mazal-it d lḥey, ur yewwiḍ ara leɛfu Rebbi. Ncallah ad ikemmel, ncallah ad yeḥlu, ad yuɣal akkagi ɣer winnat, ɣer uxxam-is, uqbel takini Mass Arezqi, uqbel, win i d-yewwin amezwaru, iwala akkit, yewwi-d ɣef temsalt akini, d ajurnalist Murad Ayt Mimu, umbeɛd yewwi-d rectificatif, ha-t-a le rectificatif i d-yewwi, yenna-ak, suite à une information erronée que j'ai partagée concernant le décès de Dda Ahmed Ait Bachir, je tiens à rectifier immédiatement. Dda Ahmed est toujours en vie. Selon son cousin Majid, il se trouve actuellement dans un état critique à la suite d'un AVC. Il est toujours sous assistance médicale à l'hôpital Pitié-Salpêtrière de France, bien sûr, mais il est bien vivant. Je présente mes sincères excuses à Dda Ahmed, à sa famille, à ses proches, ainsi qu'à mes lecteurs pour cette erreur et le trouble qu'elle a pu provoquer. Je souhaite de tout cœur un prompt rétablissement et une longue vie à Dda Ahmed. Donc, aṭas i tt-ipartajin, takini, nekkini walaɣ ṣṣbeḥ, akini, xedmeɣ-awen-id une vidéo, nniɣ-awen sliɣ yiwen n lexbar, ur d-udireɣ ara anwa, neɣ nniɣ-awen d acu tɛedda fell-aneɣ, nwala akka isallen s lemɣawla, ticki il n'y a pas un communiqué officiel n la famille ara d-ixebbren, ur tpartajiwet ara kan akka s lemɣawla. Rjut, ayma la famille tconfirmi-d effectivement yeḍra kra neɣ ur yeḍra ara. Parce que mulac diɣenni d aqelleq ara d-yernu, ur ilaq ara wayakini. Donc, voilà. Lḥemdullah, atan salamat. Ncallah ad yeḥlu. Dɛut-as ad yeḥlu. Win t-yessnen, win t-iḥemmlen, je suis sûr ḥemmlen-t akk, d lɛebd lɛali. Quelle que soit la tendance politique n lɛebad, nekkini, acu awen-d-iniɣ, balak la tendance politique nekk yid-s ur teɛdil ara complètement, mais yella wayen i ɣ-icerken. Donc, ttuqameɣ yid-s, acḥal d abrid i wen-id-wwiɣ tiqsiḍin-is, beɛd imi ṭalbeɣ ad iyi-iserreḥ ad tent-id-ɣreɣ, tiqsiḍin-nni d-yettawi la page Facebook-ines. Donc, d lɛebd lɛali, nessen-it, il est bien avec tout le monde, donc, dɛut-as ad yeḥlu, ncallah, u ad yuɣal ɣer imawlan-is, yuɣal ɣer uxxam-is di lxir d lehna. Voilà, d acu ara wen-id-awiɣ akka ciṭuḥ, ad nuɣal ɣer temsalt n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad ɛawdeɣ ad d-sɛeddiɣ générique-nni i ḥemmleɣ. Ḥemmleɣ-t générique-akini. Ad t-id-nesɛeddi. Voilà, ihi, le générique ixeddem zik, xedmeɣ yid-s yiwen n lweqt, xedmeɣ-t même asmi qedceɣ ciṭuḥ n Berbère Télévision, ḥemmleɣ ad t-id-sɛeddiɣ, générique-agi avec la musique-agi-nni, très active. Donc, tura ad nɛeddi ɣer terbaɛt n la JSK, surfet-iyi kan dqiqa, ad nɛeddi. Ihi akka, ad nɛeddi ar terbaɛt n la JSK, aṭas isallen i d-yeffɣen ass-akini ɣef terbaɛt n la JSK di la page-ines. Donc, ad tent-id-nawi tin ɣer tin. Asali aneggaru i d-yeffɣen surtout di terbaɛt n la JSK, d akken tuqem trekruti-d amyurar akini, ara d-twalim akka ar dakini, amyurar akini i tettwalim akka ar daki, surfet-iyi, sɛiɣ cwiya lblokaj deg winnat, mais normalement, pas de problème. Ata, trekruti-d amyurar nniḍen, voilà. Surfet-iyi. Donc, waki, waki i d amyurar aneggaru i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Amyurar akini, amek i s-qqaren? Qqaren-as, donc, c'est un prêt n la Tanzanie. Donc, terḍel-it-id di le club nni d wi turar tikkelt nniḍen, qqaren-as Young Africans SC, qqaren-as netta Ekwa Célestin, Ekwa Célestin. Hata, hata d acu i d-tura la JSK, bac c'est clair et net, la JSK a officialisé la conclusion d'un accord de prêt avec option d'achat avec le club tanzanien Young Africans SC pour le joueur Ekwa Célestin. Donc c'est officiel. C'est officiel. Tewwi-t-id terbaɛt n la JSK. D acu, il ne va pas être qualifié, icebba Rebbi, pour la CAF, xaṭer icebba drapeau, ifut lḥal i wayakini. Mais déjà pour le championnat, d lɛali ma tewwi-t-id. Aṭas n lexbarat nniḍen i d-iffɣen sɣur la JSK ass-akini. Ad ten-id-nawi akka dakini, wwet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ les pages yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Voilà. Donc, tamezwarut, d timlilit tuɣalin gar la JSK akked les FAR de Rabat. Donc, timlilit akini, normalement, surfet-iyi dqiqa, normalement, tarbaɛt n la JSK ad terzu azekka n wass n lexmis ɣer Lmerruk, ad terkeb yiwet tmesrifegt ɣef 9, ɣef 9 ara teqleɛ dakini, yiwet tmesrifegt, yiwet tkebbanit, mačči n tmurt-nneɣ, c'est une compagnie étrangère. Isallen akini yefka-ten-id uneɣmas Racid Ḥamudan, i l'article i d-yura ɣef temsalt akini. Timlilit ad d-tili ass n ssebt, ass n ssebt 31 janvier, deg unnar olympique n Rabat, ɣef 8 n yiḍ dinna di Lmerruk, ɣur-neɣ ɣef 9 n yiḍ dakini di tmurt-nneɣ. C'est un match ad iɛeddi à huis clos, xaṭer ad yili l'Olympique n Rabat tettwaxeṭṭa, tettwaxeṭṭa ɣef match bac ad yili à huis clos. Ɛla ḥsab dima isallen i ɣ-d-yewwḍen, imyuraren-nni i d-recruté, nehḍer déjà fell-asen, Teksira akked Bul Kabul, ad nɛawed ad d-nawi fell-asen tura, ur ten-id-qeddmeɣ. Ils sont qualifiés bac ad uraren, zemren ad uraren, sin-agi zemren ad uraren. Azal n, ɛla ḥsab ameddakel-nneɣ, gma-tneɣ Racid Ḥamudan, c'est une délégation n 45 yemdanen ara yeddun ɣer Lmerruk. Dinna ad texdem terbaɛt, ad texdem deux séances d'entraînement, ass n lexmis akked wass n lǧemɛa, lweqt ideg ara uraren, l'heure du match. U yenna-d Mass Racid Ḥamudan, yenna-d ilaq ad terbeḥ temlilit-agi terbaɛt n la JSK, ma tebɣa ad teqqim deg winnat di la compétition akini, xaṭer ma ulac, dayen ur tettɛedday ara. Donc, les arbitres, c'est des Zambiens. Les Zambiens, llan Libyens, llan wid, mais c'est surtout les arbitres akini, yella fell-asen kra n ccek, xaṭer d les mêmes i arbitrin timlilit n les FAR avec Horoya de Conakry. U les Guinéens, ɛla ḥsab Mass Racid Ḥamudan, critiquen-d aṭas les arbitres akini, am wakken i mmalen ɣer les FAR de Rabat. Donc, ula d la JSK, ad tt-iqil Rebbi u xlaṣ. D ayen kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini. Ma neqqim dima di la JSK, txebber-d iḍelli, i d-icebba Rebbi, txebber-d belli Ḥemza Mwali dayen ad iruḥ di la JSK, donc ad terḍel i terbaɛt n la JS Saoura, avec option d'achat. Tezmer ad taɣ mbeɛd lkunṭra-ines, ma yurar mliḥ, ma tuḥwaǧ-it la JS Saoura. Donc, Ḥemza Mwali, bqa ɛla xir di la JSK. Sin ɣer-s, txebber-d diɣenni belli la JSK testenya leɛqed bac akkenni amyurar Ɛebdelɛaziz Ayman Leḥmari ad iruḥ ɣer CS Constantine. Dayen, mi ur d-nnan ara d acu-t, c'est un accord de transfert, est-ce que c'est un prêt, est-ce que dayen yefsex leɛqed-is, est-ce que d areṭṭal, amek, ur d-nnan ara exactement. Hata le texte i d-nnan d wakini. La JS Kabylie informe ses supporters de la signature officielle de l'accord de transfert. C'est un accord de transfert. Mais d acu-t? Est-ce que le contrat-ines mazal ad ikemmel? Axaṭer normalement mazal le contrat-ines ad ikemmel. Donc, Leḥmari ad iruḥ ɣer Qsenṭina. Yewweḍ ɣer Qsenṭina. Xaṭer nwala-t yiwet la vidéo, yeṭṭef-d tteswira iman-is dinna, di tqendart-nni n Qsenṭina. U isellem ɣef les Sanafir. Donc, dayen iruḥ Leḥmari, iruḥ. Akken teẓram déjà, Buǧemɛa, Mehdi Buǧemɛa, yettaxer di la JSK. Wakini, c'est la résiliation. Twalam, awalen ttbeddil deg joueur ar wayeḍ. La résiliation à l'amiable du contrat liant le joueur Mehdi Boudjemaa à la JSK. Nous tenons à remercier le joueur pour le parcours effectué avec nous. Donc, tlata yemyuraren i iruḥen akka di la JSK tura. D acu nniḍen ara d-nernu ɣef la JSK? Txebber-d diɣen yiwen communiqué ass-akini. Txebber-d terbaɛt n la JSK belli imyuraren n les jeunes catégories akked terbaɛt tulawin, nnan-asen ur ttruḥet ara ad tentraînem ass-akini, ɛla ǧal aḍu-yakini i d-yekkren. U yella boutique officielle yellan seddaw unnar Ukilandan, u tinna teɣleq ass-agi, yenna-yak teɣleq ayma d ass n ssebt, ɛla ḥsab la JSK di le communiqué i d-texdem, tenna-d belli la sécurité n les joueurs d tin i d tamezwarut. Hata le communiqué, ma tebɣam ad t-id-twalim akka ar dakini, tzemrem ad t-id-twalim. Le communiqué, voilà, le communiqué d-tessufeɣ la JSK. Next, suite au bulletin météorologique spécial BMS et aux annonces récentes, le club informe que les entraînements des joueurs des jeunes catégories ainsi que de l'équipe féminine sont annulés. Par ailleurs, la boutique officielle sera, par ailleurs, la boutique officielle sera exceptionnellement fermée et rouvrira le samedi à partir de 10 heures. La sécurité et le bien-être de tous restent notre priorité. Faites attention à vous, que Dieu vous protège et vous préserve, la direction. Hata di, donc, d acu i d-yellan ɣef, i zemreɣ, i d-ḥewceɣ akka, nniɣ-as ad wen-t-id-awiɣ. Attan Tizi Uzzu tura akkagi, yekkat ugeffur deffir-i, ma tebɣam ad twalim Tizi Uzzu, amek-itt tura, attan Tizi Uzzu, yekkat ugeffur, ma d aḍu, mazal ur d-yewwiḍ ara. Mazal ur d-yewwiḍ ara, Aṭas n wid yettqeṣṣiren ɣef temsalt n waḍu-yagi-nni. Ad wen-d-awiɣ kan gar-asen, en plus n Ṭaher, i wen-innan, win ifeḍren, axir-as ad yeṭṭes, ad yeqqim deg uxxam, ma ulac ma yewwi-t ubeḥri, yezmer lḥal ur t-id-nettaf ara wanda t-yewwi, ad iṣɛeb. Nniɣ-ak axir ad d-yeɣli uxxam fell-as, wala axir ad d-yeɣli uxxam fell-as, wala ad t-yawi waḍu. Ma d yiwen, nniɣ-awen tteswira-nni i d-twalam akkenni di, amek i s-qqaren, sufella upuṭu. Sufella upuṭu. Anda-tt, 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 mačči d ta, d tagi. Anda teqqel, anda teqqel? Ha-tt-an, ha-tt-an, ha-tt-an. Yettraǧu waḍu. Yettraǧu aḍu ad d-yaweḍ. Yebɣa ad t-iwali neɣ ad t-yawi. Yettraǧu sufella upuṭu. Yiwen yefka-d un conseil. Yenna-yak, ma tuɣem awal-iw, ttawit apaspuṛ yid-wen. Ma yewwi-ken waḍu, ur teẓrim anda ara ken-issers. Awit apaspuṛ yid-wen. Ma teɣlim ar ḥedd tmura, ad ken-teṭṭef la police, ulac apaspuṛ. Terwi. Lmuhim, anta teqsiḍin ttazzalent di Facebook, llan wid yesseḍsayen, vraiment, la sseḍsayen di Facebook. Qwan wid yesseḍsayen. Zeɛma ad d-naf akkagi ciṭuḥ. Pour le moment, ala aḍu i ulac. Aḍu, nettraǧu aḍu. Nettraǧu aḍu, vraiment. Aḍu iqelleq-aɣ, nettraǧu ma ad d-ibin kra. Pour le moment, donc, pour le moment, ulac aḍu. Nettraǧu, melmi d-yewweḍ ad ken-id-nxebber. Hadi hiya, mi llan imekwan anda i d-ɣlint ttjur ɣer lqaɛa, ǧiha Meklan wala teɣli-d ttejra deg ubrid, d acu kksen-tt srabes n tɣiwant n Mekla, s lemɣawla i tt-kksen, mi llan wid i d-yeṭṭfen tteswira-nni, anda ttejra-nni teɣli-d ɣer ubrid. Donc, d ayen lɛali, la rapidité, les services, unat. Voilà, di Tlemsan, ma tebɣam ad wen-id-ssekneɣ kra les photos di Tlemsan, akka tura, kra les photos di Tlemsan, ha-tent-i. Ha-tt-a la photo-yagi-nni, c'est une photo di Tlemsan. Muqel abeḥri amek i d-yeqleɛ ttejra-yagi-nni. Voilà. Yeqleɛ-d ttejra-yagi-nni, c'est vraiment, c'est terrible, ma teɣli-d ɣef abɛaḍ, tezmer ad tḍur. Ha-t-an dagi-nni diɣ, toujours di tama n Tlemsan, muqlet amek i d-teɣli ttejra-yagi-nni. Toujours yiwet la page n Tlemsan, amek i s-qqaren la page-agi, la page Kabylie Environnement i tt-id-yewwin. Voilà. Ha-t-an, ha-t-an, muqlet, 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 aḍu-yagi-nni yeǧhed mliḥ. Nekni balak mazal ur d-yewwiḍ ara ɣur-neɣ, ad iḥudd Rebbi u xlaṣ, xas nettaḍsa, il faut faire attention. Leḥder yugar leqḍeɛ, akka i qqaren. Leḥder yugar leqḍeɛ. Ha-t-a, teɣli ttejra-yagi diɣenni, c'est un problème. Il faut faire attention. Donc, ulac akellex i temsal-akini, ttṣawer i d-yeffɣen akkagi ass-akini di Facebook, aṭas iɣeblan i d-yegla lḥala-yakini, tegnawt d abeḥri, abeḥri yeǧhed mliḥ, donc, voilà, ḥadrewt iman-nwen. C'est surtout les hauts plateaux. Les hauts plateaux, Tisemsilt, Tyaret, Frenda, Sugar, ruḥ akkenni ar Sɛida, ar tamiwin nniḍen, dinna i yeqwa winna akkenni, i yeqwa ubeḥri-akkenni, yezmer ad iḍur bnadem. Donc, ha-t-a dakini, di Wehran, deg umkan iwumi qqaren Bufaṭis. Muqlet tura, muqlet amkan-agi qqaren-as Bufaṭis, la page Facebook akini, yeɣli d apuṭu, d apuṭu n trisiti, yeɣli ɣer lqaɛa. Ma yufa-d abeɛḍ i lweqt-nni, yezmer ad t-iḍur akken yettlaqa. Bɛid ccer, ncallah. Donc, voilà. Aṭas, il faut faire attention deg iberdan diɣenni, tikeryas, llan wid yettmesxiren, cudden tikeryas-nsen ɣer ttjur, bac akken ur tent-yettawi ara ubeḥri. Akka, kul yiwen yettḥadar ɣef yiman-is akken yessen, akken yezmer. Ha-tt-a la photo win i d-nniɣ n Mikla, deg ubrid n Mikla, icebba-d Rebbi rrif n Cɛayeb i d-yella wayakini, rrif n Cɛayeb, icebba-d Rebbi rrif n Cɛayeb, tteswira-yakini, ha-tt-an teɣli-d ttejra-yakini, umbeɛd kksen-tt ɛla kulli ḥal, umbeɛd teffeɣ-d tteswira nniḍen, anda i tt-kksen, tteswira-yakini. Mačči tteswira, ttejra, ttejra-nni i kksen, ssalamat. Donc, taddart-iw, wi tt-id-yewwin, journal d'Azazga, ur ẓriɣ ara ma yella umbeɛd wwi-tt-id la page Mikla, la une page Mikla i d-yettaken isallen yemxalafen ɣef lǧiha-yakini. Donc mazal, mazal ur ifuk ara, ur ifuk ara, ur ifuk ara ubeḥri-yakini. Ḥadrewt iman-nwen, ḥadrewt ad d-yeɣli kra ɣef uqerray-nwen imi ara telḥum deg ubrid. Ma ur tesɛam ara ccɣel berra, qqimet deg uxxam i axir, axaṭer c'est dangereux. C'est dangereux, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef les intempéries-akini, ɣef wayen yettilin, ha-t-a wakini, wakini yewwi-d takeṛṛust-is ar uqerruy-is. Muqel tura wakini. Non, ça y est. Yessekcem-d déjà takeṛṛust-is tamecṭuḥt, yessekcem-itt, yessekcem-itt-id s axxam. Muqlet kan. C'est des montages, hein. C'est des montages. Yessers fell-as aẓru-nni ameqqran bac akken ur tt-yettawi ara ubeḥri tkeṛṛust-is. Tehbel ddunit, tehbel, tehbel, nekk stufaɣ. Stufaɣ s dakk ara ɛawnen kul ḥaǧa dakini. Kul yiwen d acu yexdem. Muqlet kan wakini amek icudd, amek icudd takeṛṛust-is. Icudd-itt s scotch waqila. Ah, mačči, ass-agi ufiɣ-d belli mačči ḥaca nekk i yestufan. Aṭas n leɛbad i yestufan. Ad testufam akk imi testufam, akka akkagi. Nekk maɛlic, imi stufaɣ, au moins ttawiɣ-awen-id isallen. Atan tura yefreɣ i d-innulfan. Alma d yefrax n taxir zzman. D ifrax n taxir zzman. Twalam ttafgen. La ttafgen yemdanen. Anda ara ɣ-tawin s Facebook akkin montage-en. Taqsiṭ-agi ilaq ad tt-id-neḥku mbeɛd. Liẓar ḥerbu akked ukafar. La, ilaq ad tt-id-ḥku mbeɛd. Ad waliɣ d acu-tt, ad tt-id-ḥkuɣ. Icebba-d Rebbi, icebba-d Rebbi. Akafar-inna yebɣa ad yečč ḥerbu tura. Ḥku-d ɣef tayagi, ɣef teqsiṭ-agi-nni. Voilà. Ya, qwant tnufa, qwant. Qwant teqsiḍin di internet, wallah, c'est vraiment extraordinaire. Surut-d ma tebɣam ar 07 72 13 88 88. Voilà. Ma tebɣam ad d-tinim kra. Balak kan ass-agi aneggaru ur d-confirmiɣ ara de façon officielle. Waqila tarbaɛt n la JSK ad texdem une assemblée générale, les actionnaires-ines, ass n tlata furar akkin zdat-neɣ. Bac ad hedren ɣef lḥala n la JSK, wanda tetteddu. Donc, voilà. Acu akka walaɣ yiwet la photo dinna. Voilà, imcac ttafgen. Aṭas n leḥwayeǧ, vraiment, yella wanda iwet ubeḥri mliḥ. Nekkni balak ur d-yewwiḍ ara, balak aɣ-yezgel, ma yezgel-aɣ ma d abina, mais ma yewweḍ-d, ilaq akka. Ad ibɛed Rebbi fell-aneɣ ayen n diri. Llant kra n ttṣawer i d-itteffɣen, vraiment ttqelliqent, effectivement. Mais espérons que ça va passer. Voilà. Hadi hiya. D aya kan ara wen-id-iniɣ. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Bien sûr, uqbel ad nruḥ ad d-nheggi le générique. Ad d-nheggi le générique, yezmer lḥal ad nuɣal deg yiḍ-a. Yezmer lḥal ad d-uɣaleɣ ɣur-wen deg yiḍ akkin-i, bac ad d-nawit ɣef, ad d-nawit ɣef wayen i d-yeḍran, war ur zemren ad d-yeḍru ar zdat. Akkagi tura yella ugeffur berra n temdint n Tizi Uzzu, yella ugeffur ameqqran, ur d-yesbin ara mliḥ akka s ttṣawrat-nni, mais normalement yella ugeffur. Yeqwa ara la circulation, yeqwa ara lɣaci deg iberdan. Ɛla kulli ḥal, akka d-tettwalim, d tamdint n Tizi Uzzu, ad ken-ǧǧeɣ yid-s akka ciṭuḥ, ad d-twalim Tizi Uzzu. Awen-d-sekneɣ kan kra n ttṣawer, wwiɣ-tent-id di yiwet la page n Tyaret. C'est intéressant, yeɛni, ad twalim amek i d-yekker ubeḥri dihinna. Muqlet, ha? Muqlet. Muqlet, muqlet, muqlet. Tyaret, ha? Ttṣawer-agi, yiwet la page n Tyaret, umi qqaren Tyaret Plus. Tyaret Plus, srewt-as amek i tleḥḥu. Tagi d la page Tyaret Plus. Tyaret Plus tessufeɣ-d la vidéo-yakini, waḥed 18 swayeɛ-yakini, mačči même pas ass-akini. Iḍelli neɣ amek, ahat d acu i d-tura, إلى الناس التي تستهزئ بالريح ولا تعرف معنى سرعة الريح. يعني، هذا هو صوتها وقتها وقوتها. نسأل الله العفو والعافية. I tekteb la page-akini, Tyaret, Tyaret Plus. Attan la page i d-yewwin la vidéo-yakini. Tettxewwif, effectivement, imi ara twaliḍ amek i tettuxxam, amek ṣṣut, amek i d-yetteffeɣ ṣṣut. Vraiment, ad tkukru, muqlet, muqlet, ad s-id-ɛiwdeɣ, ad s-id-ɛiwdeɣ. Il faut faire attention, il faut faire attention, il faut faire attention. C'est akka, hein. Il faut faire attention. Voilà. Ad nuɣal ar lciri-nneɣ. Ad t-id-nqeɛɛed, ad t-id-nheggi. Ad t-id-nheggi, ad nwet ad nɛeddi. Ad t-id-nheggi, ad nwet ad nɛeddi. Voilà. Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen wid i d-yeqqimen yid-neɣ akkit. Ẓriɣ ur waliɣ ara les statistiques acḥal yid-wen, Allah ibarek. Walaɣ Lili Clyan tekteb-aɣ-d vraiment, wellah, sseḍsayen, tanemmirt-ik a Dda Muḥend. Tanemmirt, merci. La Coupe de CAF, c'est pas donné, il faut être classé parmi les quatre premiers. Eh oui, dagi di Tubiret, ageffur yeqwa, aḍu tura i d-yebda. D acu ur yeqwa ara. Lili Clyan i d-yennan akkagi. Abdelkrim Alian yenna-d merci pour le direct rassurant. Aṭas n wid i d-yuran dakini, Remḍan Sennani yenna-d je cherche un poste comme général avec salaire symbolique de 50 millions. Saɛdi, ma yella ad nruḥ ad k-nezwir ɣur-s. Tizi, Oulad Tizi Ouzou, Cité Bekkar, la Haute Ville, sans oublier Oulad Nouvelle Ville, les 2000. Salam Rebbi, vive fell-awen akkit, bonjour, bonsoir, salam. Yenna-d pourquoi vous parlez pas du vrai club de Tizi Ouzou, CRBTO, Ramz Biladyat, Tizi Uzzu, ḥedd iberdan, wala ad d-hedreɣ ɣef CRBTO. Yiwen ubrid, ruḥeɣ ḥeḍreɣ amatch, wwin une coupe, et cetera, hedreɣ-d fell-as. Tura d kečč ad aɣ-d-tiniḍ, nhedder-d ɣef kul ḥaǧa nekkni. Voilà. Donc, akkagi, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Attan d 4 ɣir 20 dqayeq à peu près, à peu près. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Deg yiḍ akkin, ma yebɣa Rebbi ad d-nuɣal, ad d-nexdem un autre direct, ad d-nawi ɣef wayen iḍerrun merra. Tanemmirt-nwen, ar tufat.